Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аэровокзал лаптӑкӗ ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн 5,5 тӑваткал метра ҫитӗ. Ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланӑ, ҫынсене те ытларах йышӑнма пуҫлӗ вӑл. Фронта ӑсатни, вӑрҫӑ хирӗ, хӗрарӑмсемпе ачасем окоп чавни. Сӑр ҫинчи ҫурт спектакльте чуна тивекен самант чылай ҫынна куҫҫуль кӑларттарчӗ. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене сыхлӑх эмелне тухтӑрсем 22-мӗш эрне хыҫҫӑн ӑша яма сӗнеҫҫӗ. Кӑкӑрпа ҫитернӗ чухне те прививка тума юрать теҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе паян Элӗк районӗнче тата Муркаш районӗсенче пулчӗ. Элӗк салинче хӑпартакан ҫӗнӗ ача садне кӗрсе тухрӗ. Унта 240 пепкене малашне йышӑнма пултарӗҫ. Подрядчик строительство ӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫлать-и? Мӗнле йывӑрлӑхсем унта? Ҫавӑн пекех медицина ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтересси, бассейн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те калаҫрӗҫ Элӗк районӗнче. Ҫак бассейн ӗҫлени савӑнтарать пӗринчен, тепӗринчен ҫак бассейн тӗслӗхӗ ҫинче эпир ӗнтӗ бассейнсене медицина пулӑшӑвӗпе мӗнле тивӗҫтерсе пырасси пирки те самаях сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак чӑрмавсене тӗпчерӗмӗр ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек чӑрмавсем Элӗк районӗнче кӑна мар, ытти районсенче те пур. Ун пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех курма пултаратӑр. Элӗк салинчи Октябрьри 60 ҫул урамри 59-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанирен уйрӑлса уйрӑм ӗҫлекен котелтан ӑшӑ илме шутланӑ. Строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнипе ку ҫуртра пурӑнакансем халӗ те сивӗ хваттерсенче лараҫҫӗ. Ун пирки пире республика кӑларӑм редакцине куракансем шӑнкӑравласа пӗлтернӗччӗ. Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Ен наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк салине ҫитсе репортаж хатӗрлерӗ. Паян куракансем тепре шӑнкӑравларӗҫ. Ӑшӑ пама пуҫланӑ. Элӗк ял тӑрӑхӗн ертӳҫи Владимир Алексеев пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра унта Вӑрнар, Кӳкеҫ районӗсенче ӗҫлекен газ службин ӗҫченӗсене явӑҫтарнӑ. 18 хваттере ӑшӑ панӑ. Малалла та ку ӗҫсем тӑсӑлӗҫ. Кӑҫал чир-чӗре пула республикӑн экономика тытӑмне ҫӑмӑлах килмен. Кӑшӑл вируспа ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑрӑва пула социаллӑ тӗрев валли пӑхса хунӑ хыснаран та ытларах хушма пысӑк укҫа-тенкӗ уйӑрма тивнӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, пӗчӗк тата вӑтам бизнес валли. Ҫитес 2022-мӗш ҫулхи хысна та республика аталанӑвне тата экономикӑн тӗрлӗ тытӑмне пысӑк витӗм кӳрӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче ҫитес ҫул валли тата ҫавӑн пекех 2023 2024 ҫулхи республика бюджетне сӳтсе яврӗҫ. Чир-чӗр сарӑлнине шута илсе 2022-мӗш ҫулта та хыснан калӑпӑшлӑ пайне ҫак ҫитменлӗхсене саплаштарма ярӗҫ. Социаллӑ хӳтлӗх, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тытӑмне тата экономикӑн ытти тытӑмӗсене аталантарма ямалла. 2022-мӗш ҫулта чир-чӗрпе кӗрешме пӗтӗмӗшле 300 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварма палӑртрӗҫ. Нухратӑн ҫак калӑпӑшӗнчен эмел таврашӗ, сыватмӑшсене валли хӳтӗлев хатӗрӗсене тата ытти кирлӗ хатӗрсене туянма ярӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑна килекен тупӑш шайне ӳстерес тӗллеве те тимлӗхрен ҫухатмалла мар, палӑртрӗҫ ларура. Ҫак пур укҫапа, бюджетри пур укҫапа ӑслӑн, тимлӗн, усӑллӑ вот ӑна усӑ курсан тӑкакласассӑн, ҫавна тӑкаклама пӗлсессӗн шутлатӑп, ҫав бюджет пирӗн лайӑх пуҫтарӑннӑ, лайӑх унпа усӑ куратпӑр тесе шутлатӑп. Паянхи бюджет чӑнах та пирӗн пурнӑҫӑн пӗтӗм енне пӑхса тухнӑ пирӗн бюджетпа. Унта ҫав та сывлӑха сыхлас ӗҫпе, значит, образовани, вӗрентекенсен ӗҫӗпе, ваттисен, ашшӗ-амӑшсӑр юлнӑ ачасен тата ыттисем те. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне 5 миллиард тенкӗ ҫурӑ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ амбулатори, фельдшерпа акушер пункчӗсене хӑпартас енне ярӗҫ вӗсене. Чӑваш Республикин Финанс министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 2022 ҫулта пӗтӗмӗшле тӑкаксен калӑпӑшӗ 70 миллиард тенке яхӑн пулӗ. Республика хыснин калӑпӑшлӑ пайне ҫӗнӗ шкулсем хӑпартма, хушма пӗлӳ ҫурчӗсене кирлӗ хатӗрсем туянма усӑ курӗҫ. Федераци программипе килӗшӳллӗн шкул тата ача-пӑча сачӗн ҫурчӗсене тӗплӗ юсас енне ярӗҫ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама республика тата федераци хыснинчен 3 миллиард тенкӗне яхӑн уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи аэропортра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем туллин пурнӑҫланаҫҫӗ. Реконструкцие пуҫлама ҫӑмӑл пулмарӗ, проект ҫирӗплетме те чылай вӑхӑт иртрӗ. Ку аэропорт хӑрушӑ объектсен шутне кӗнипе ҫыхӑннӑ, терӗ Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов тимӗр кайӑксем вӗҫсе килекен вокзалта. Шупашкарти аэропорта иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулсенчех хута янӑ. Объект кивелнӗ, юхӑннӑ. Николай Чихин аэропортра реконструкци пуҫланнӑранпах ӗҫлет. Шӑтӑкне чаврӑмӑр фундамент валли. Шӑтӑкне чавнӑ хыҫҫӑн пуҫларӑмӑр. Опаловка тума ӗнтӗ, никӗс тумашкӑн, никӗс тума. Эпир ӗнтӗ кунта халь арматурне ҫыхатпӑр. Унтан каран опаловкисене лартатпӑр тикӗслесе лайӑх йӗркеллӗ туса, хитре пултӑр ӗнтӗ вӑл. И кайран вара бетонпа заливать тӑватпӑр. Бетон хытнӑ хыҫҫӑн ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Чи кирли – никӗсрен тухасси, тет Николай Чихин. Ҫанталӑк сивӗтиччен ку ӗҫсене вӗҫлемелле, кайран урай сармалла, тет ентешӗмӗр. Аэропортӑн икӗ енче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Сӑмахран, кунта лифт тата картлашка валли никӗс хываҫҫӗ. Ҫак енчех пирӗн паллӑ ентешӗн, Совет Союзӗн икӗ хут паттӑрӗн, виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн сӑнӗ пулӗ. 1979 ҫулта аэропорт алӑкне 2500 ҫын йышӑннӑ пулсан, реконструкци хыҫҫӑн пӗр сехетре кунтан 200 ҫын тухӗ. Аэропорт кӑҫал 400 пин ҫын йышӑннӑ. Кун пекки аэропорт историйӗнче нихӑҫан та пулман. Реконструкци вӗҫленсен Шупашкар аэропорчӗ 500 пин ҫынран пуҫласа 800 пин ҫын таран йышӑнма пултарать. Ӗҫсем контрактпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Паянхи куна ҫуртӑн колоннисене тата конструкцисене ҫирӗплетнӗ, ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланӑ. Аэровокзал лаптӑкӗ ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн пин ҫурӑран 5 пин ҫурӑ тӑваткал метра ҫитӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи аэропортра виҫҫӗмӗш уйӑх реконструкци пырать. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсем хальлӗхе иккӗмӗш хутра тата аэропорт тулашӗнче пыраҫҫӗ. Реконструкцие пӑхмасӑр аэропорт пӗр кун та ӗҫлеме чарӑнман. 2022 ҫулталӑк вӗҫӗнче Шупашкарта та тӗнче шайӗнчи аэропорт пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Кӑшӑллӑ вирус алхассах пырать. Иртнӗ талӑкра ковид-19-па 179 ҫын чирленӗ. Вунтӑххӑрӑшӗ амака парӑнтарайман. Чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Хальлӗхе 440 пин ҫын сыхлӑх эмелӗн пӗрремӗш компонентне шала янӑ. 420 пинӗ иккӗшне те. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчен 40 чӗрнеллисем те прививка тума пултараҫҫӗ. Хӗрарӑм хӑйӗн иммунитетне ӳстернипе пӗрлех ачан сывлӑхне те ҫирӗплетет. Пӗр ҫынра икӗ пурнӑҫ. Эппин, хӗрарӑм хӑйӗншӗн кӑна мар, ача пурнӑҫшӗн те питӗ яваплӑ. Ҫакна кашни амӑшӗн асрах тытмалла. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра ҫакна тума, паллах, ансат мар. Амӑшӗ чирленӗ пулнипе варти пепкене амак ҫакланни сахал мар пулнӑ. Шел пулин те, ҫавнашкал шӑпӑрлансен кун-ҫулӗ татӑлать. Так как беременные женщины и послеродовом периоде. Хӗрӗх чӗрнеллисем ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн сывлӑх хавшанипе чирлес хӑрушлӑх пысӑк. Шӑпах ҫак вӑхӑтра вӗсем кӑшӑллӑ вируса ҫаклатма пултараҫҫӗ. Амакран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене сыхлӑх эмелне тухтӑрсем 22-мӗш эрне хыҫҫӑн ӑша яма сӗнеҫҫӗ. Кӑкӑрпа ҫитернӗ чухне те прививка тума юрать. Спутник Ви вакцина ҫамрӑк амӑшсемшӗн чи витӗмлӗ те хӑрушсӑрлӑ эмел пулнине палӑртаҫҫӗ шур халатлисем. Чӑваш Енре юлашки вӑхӑтра прививка тунисен шучӗ ӳсет. Ҫӗре яхӑн анне пулма хатӗрлекен хӗрарӑмсем 22-мӗш эрне хыҫҫӑн сыхлӑх эмелне ӑша янӑ. Тепӗр ҫавӑн чухлех ҫие юлнине пӗлмесӗр прививка тунӑ. Ҫапах та чылай амӑшӗ ҫак утӑма хатӗр мар иккен. Нет, не вакцинирована. Ҫук, эпӗ прививка туман. Тумалла-и, тумалла мар-и хальлӗхе шутлатӑп. Пире валли вакцина хӑрушӑ пулманнине ҫирӗплетсен тума хирӗҫ мар. Пандеми тапхӑрӗнче сакӑр ҫӗре яхӑн йывӑр хӗрарӑм кӑшӑллӑ вирусран сипленнӗ. Вӗсем пурте амакран йывӑррӑн сывалнӑ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп акушер-гинекологӗ Татьяна Дерибаско пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ хӗрӗх чӗрнеллине тухтӑрсем пулӑшайман. Вӗсен пӗтӗм ӳпки шыҫнӑ пулнӑ. Сыхлӑх эмелне ӑша ямалла е ҫук, кашни амӑшӗ хӑй татса парать. Ҫапах та тухтӑрсен сӗнӗвне те шута илмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Георгий Кривошеин. Куславкка районӗнчи Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене асӑнса хӑпартакан асӑну комплексӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Раҫҫей тата Чӑваш Республикин архитекторсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем паллашрӗҫ. Мемориал комплекс таврашне хӑтлӑх кӗртес ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Мемориаллӑ комплекса виҫӗ тапхӑрпа уҫма палӑртаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче монолитпа тимӗр-бетон ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Ҫитес ҫул Республика кунӗнче тепӗр пайне хута ярӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара асӑну комплексӗ 2023 ҫулта хатӗр пулмалла. Ҫакна валли хыснара 300 миллион тенке яхӑн пӑхса хунӑ. Проектпа килӗшӳллӗн кунта музей та пулӗ. Истори управҫин пуласлӑхне архитекторсем тимлеҫҫӗ. Эпир паян кунта архитекторсемпе ҫак объекта пӑхма килтӗмӗр. Архитекторсем 16-мӗш числара общественное. обсуждени пулмалла. Ҫав дата валли хӑйсен идейисене каласа парса ҫӗнӗ шухӑшӗсене ӑнлантарса памалла пире. Ыттисен пӗлӗвӗпе паллашни паха. Архитекторсем Чӑваш наци музейӗнче йӗркеленӗ курава та ҫитсе курчӗҫ. Ӑна Сӑр тата Хусан чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пирӗн архитекторсен ҫак кӑсӑклӑ проект патне музей хушмалла. Ҫак ӗҫ валли концепци конкурсӗ пулать. Пирӗн тӗп шухӑшра музейпа мемориала пӗрле ҫыхӑнтарасси. Куравра республикӑри патшалӑх архивӗсенчи документсемпе, сӑн ӳкерчӗксемпе, аса илӳсемпе, ӗҫ хатӗрӗсемпе, тумтирпе паллашма пулать. Кӑмӑл пуррисем ҫӗрпӳртпе окопсене те кӗрсе курма пултараҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене йӗркеленӗ май ҫӗре мӗнлерех ӑшӑтнине кӑтартса пани, сӑнласа пани. Тӗслӗхрен акӑ калаҫҫӗ вӗт-ха, 40, 40 градус шартлама сивӗсем тӑнӑ тесе. Ҫынсен ҫӗре ҫӗр чӑкламалла пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫӗре ӑшӑтмалла пулнӑ. Мӗнле майпа-ха вутӑ чӗртсе ҫӗр хулӑнӑшне ҫакӑн майлӑ ӑшӑтса ҫӗр чакаланӑ. Ҫав тери йывӑр пулнӑ. Ӗҫлекенсем камсем пулнӑ ҫав самантрах ҫамрӑк ачасем, ватӑ ҫынсем ӗҫлеме ҫав тери йывӑр пулнӑ. Тӑшман Чӑваш Ене ҫитмен пулин те пирӗн халӑх историйӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тарӑн йӗр хӑварнӑ. Чӑваш наци музейӗнче тылри паттӑрсене халалланӑ курав килен-каяна иртнӗ вӑхӑтри пурнӑҫпа тӗплӗн паллаштарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Эллада Данилова, Сергей Емельянов. Шупашкарти «Салют» культура ҫурчӗн проекчӗ «Культура» ҫӗнӗ форматпа номинацире палӑрса республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Культура ӗҫченӗсем «Сӑр ҫинчи ҫурт» спектакль хатӗрленӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан чиккисене тума хутшӑннӑ ҫынсен паттӑрлӑхне халалласа лартнӑ. Яш-кӗрӗм малтан тыл тата фронт пулнӑ куравпа паллашрӗ. Экспонатсене Шупашкарти шкул ачисем пухнӑ. Хӑнасене Сӑр ҫинчи ҫурт перформанс, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа тата сӑр чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне сӑнлакан кӑсӑклӑ спектакльпе те паллаштарчӗҫ. Ӑна хальхи вӑхӑтри технологисемпе усӑ курса хатӗрленӗ. Куракан вырӑнӗ те залра мар, сцена ҫинче. Кунтах хальхи пурнӑҫа сӑнласа панӑ. Чаршав тепӗр енче 1941 ҫулсенчи вӑхӑтпа паллаштараҫҫӗ. Фронта ӑсатни, вӑрҫӑ хирӗ, хӗрарӑмсемпе ачасем окоп чавни. Спектакльте чуна тивекен саман чылай ҫынна куҫҫуль та кӑларттарчӗ. Прекрасный спектакль, действительно. Питӗ лайӑх спектакль. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ форма халиччен пулман-ха. Эпир театр постановкисене кӑҫал питӗ нумай куртӑмӑр. Анчах кунта вӑхӑтпа куҫса ҫӳреме пулать. Ҫав ҫынсен туйӑмӗсене ӑнланни истори патне тепӗр хут сӗртӗнме май парать. 2021 ҫул Чӑваш Республикинче Сурский оборонительный рубеж ҫулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак номинацинче хутшӑнас терӗмӗр. Пирӗн театральный перформанс, культурно-просветительский театральный перформанс «Дом над Сурою» проект ҫапла ятлӑ. Питӗ интереслӗ ҫӗнӗ форма. Ҫитес вӑхӑтра Сӑр ҫинчи ҫурт спектакле Шупашкарти шкул ачисем те курма пултарӗҫ. Унта Пушкин карттипе те кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Шеверова, Павел Иритков. Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнчи салтак тӳми ача садне виҫӗ уйӑха хупнӑ. Шыв пӑрӑхӗнчен таса мар шыв юхнипе ҫыхӑннӑ ку. Ку йӗркесӗрлӗхе Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тӗрӗслев комиссийӗпе пырса тупса палӑртнӑ. Халӗ унта мӗнле лару-тӑру пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса тишкерчӗ. Шыв пӑрӑхӗсенчен юхакан шыв таса мар пулнине палӑртнӑ тӗрӗслекенсем. Ӑна ача садӗнче ӗҫлекенсем пусӑран илнӗ пулнӑ. Халӗ унта ҫӑра ҫакӑнса тӑрать. Ҫак учрежденире усӑ куракан шыв СанПин требованийӗсене тивӗҫтермен. Юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче суд Чакаҫри ача садне 90 кун таран ӗҫлемелле мар тесе йышӑну йышӑннӑ. Садик ӗҫлемен вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗсенчен ыйту-заявлени пулман. Урӑх садике хӑйсен ачисене яма ыйтман вӗсем. Ачасем ҫак вӑхӑтра пирӗн ваттисемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе килӗсенче ларнӑ. Ача садне 26 пепке ҫӳрет. Кӗҫех вӗсем малашне садике ҫӳреме пуҫласса ашшӗ-амӑшӗ те, ҫак шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденире вӑй хуракансем те питӗ кӗтеҫҫӗ. Эпир ҫӑла тасатрӑмӑр, водопровод трубисем ҫине фильтрсем лартрӑмӑр, ҫӗнӗрен тӗрӗслеве шыва патӑмӑр. Паянхи вӑхӑта. шыв шыв анализӗсем санитари нормативӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир Канашри район судне хутпа тухрӑмӑр. Пирӗн садик ӗҫне малалла тӑсма ыйтса. Суд 15-мӗш ноябрьте пулать. Ҫав суд пирӗн тивӗҫе тивӗҫтерессе шанатпӑр. Ачасем каллех пирӗн садике ҫӳрессе кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Полина Андреева, Владислав Васильев. Шупашкарта кӗҫех опера фестивалӗ пуҫланать. Максим Михайлова халалланӑ халӑхсем хушшинчи фестиваль чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пуҫланать те 28-мӗшченех пырать. Опера фестивалӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 30 ҫул ытла та иртрӗ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче Раҫҫейри паллӑ театрсен, Мускав, Питӗр тата ытти хуларисен солисчӗсем, унсӑр пуҫне чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ. Хальхинче куракансене Сергей Рахманиновӑн Олег оперипе тӗлӗнтерме хатӗрленеҫҫӗ артистсем. Ӑна сцена ҫине кӑларассипе Максим Жучин режиссер, Валентин Федоров ӳнерҫӗ, Наталья Яклашкина хормейстер тата Морис Яклашкин дирижер ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех опера тӗнчине кӑмӑллакансем Джузеппе Вердин Риголетто, Жорж Бизен Кармен, Джоаккино Россининӑн «Севильский цирюльник» оперисене курса киленме пултарӗҫ. Опера фестивальне ҫӗршыври сумлӑ театрсенче тӑрӑшакан хисеплӗ артистсем килсе ҫитмелле. Билетсене Пушкин карттипе туянма та май пур. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.